i dinas Caer a Morfa Rhuddlan i derfynau Milford Hafan. Gwelais lawer ar fy siwrnai mewn mawr boen o'i hwyr y borau yn ei hofnau bob un diwrnod gan y sôn sydd am fwganodd trwy nôl nes i'n union gyda gladdau Ceredigion. Nes i'n ddod i Bwllheli ac yno mi welais y bwci. Yr oedd hwnnw ers rhai misoedd wedi colli pobl y cylchoedd wrth weld gymaint o'i gasgampiau pan wnaeth drefio'r holl ddillad Nid oedd hwn ond bwgan dynol hawdd ei ddal ym mhant y wennol o Bwllheli'n gwnaeth swyddogion ei gludo dan y cloeon. Byddai'r meibion a'r merched nos a dydd yn rhydd i'w gweled. Braidd yn rhodio ar ein heol gan ofn bwgan pant y wennol. Y swyddogion ddaeth i gyrchu at y nadon ffraeth i'w farnu yn ei plith buan fel ffwdan pan yn barnu pryd y bwgan roedd bwgan pan tywelol yn olygfa tra rhyfeddol. Fe roddwyd yn selar am ei ddrwg dair awr a hanner. Diolch yn fawr. 'Y ni mor hapus i fod yn chwarae i chi heddiw. Beth ydw i a dyma Sam. 'Y ni fel arfer yn chwarae gyda Calan ac oedden ni'n edrych ymlaen i ddod i Steddfod blwyddyn yma ond hefyd yn hapus bod ni 'di cael y cyfle yma i fynd trwy'r archifau yn y Llyfrgell Genedlaethol a 'di dechrau creu loads o gerddoriaeth newydd. So gaethon ni'r geiriau yna, Fwgan Pant y Wennol, o'r archif ar-lein a hefyd mae pob alaw 'yn ni'n mynd i chwarae i chi heddiw 'di dod o'r archif. Felly fel wedes i, Fwgan Pant y Wennol oedd hwnna gyda alaw o'r enw Tri Pharawiad o'r casgliad Pêr Seiniau a hefyd Y Waedd allan o un o'r llyfrau clasic alawon fy ngwlad. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr i chwarae set o alawon i chi. Ni 'di galw'r set yn Gŵyr y Gogledd. Yr alaw cynta chi'n mynd i glywed yw alaw o'r enw Iorddonon ac mae'r alawon ni 'di dewis, ni 'di newid nhw chydig bach, rhoi twist Beth a Sam ar yr alawon yma, ond 'y ni'n chwarae Iorddonon o Melys Seiniau, Capel y Drindod hefyd o Melys Seiniau, a wedyn ni'n mynd i orffen gyda alaw o'r enw Difyrrwch Gŵyr y Gogledd. Diolch yn fawr. Dyna oedd ein set o alawon i chi. Gwyr y Gogledd, ni di penderfynu galw hwnna. So, nesaf, licen ni symud ymlaen i gân arall, ond cyn wneud hynny, licen ni jyst diolch i Sioned Edwards o'r Steddfod ac hefyd Nia Mai Daniel yym nhw sy 'di bod yn helpu ni gyda hwn. Ma' Nia 'di bod yn yym awgrymu llefydd grêt i edrych o fewn yr archif ar-lein a chawson ni'r geirie yma eto yym o'r archif ar-lein yym atgofion mebyd a chartref a o'n i rioed yym actually 'di clywed am y lle yma ond mae'r geiriau yma yn ddisgrifio rywle o'r enw Bryn Pyll yym so os oes 'na rywun yy allan yn fan'na o Fryn Pyll yy gadewch i ni wybod yym gobeithio wnewch chi fwynhau. Rwy'n gwibio heb loches na thrigfan, fel aderyn ar hedfan o hyd. Does i mi un lle medraf orffwys, ond tawel baradwys y byd. Ni chys yn y byd ond ei golyn. Er yr amser pan ddeithum mewn dull o hyfryd hyn ochrau a chaeau a nwylaf Bryn Pyll. Rwy'n cofio bob carreg a chlogwyn, ei heithrin a'i rhedyn yn rhy, ei drain a'i mieri ddyrchafant. Cysylltant ymffurfiant yn ffri, yn y gysgod tragoer wynt y gaeaf. Bydd derw goed cryfaf a'r cyll. Mae pob peth mewn amod a'i gilydd. Gwnant nefoedd o fyronydd Bryn Pyll. Daeth derfyn i'r dyddiau ac amser i chwarae ni chaf y gaeaf a'i stormydd gan lenant yr heulog fwynhaf. Dymunwn ar ddiwedd fy nyddiau, pan croesi y rhydiau fydd rhaid gael hunon y dawel hen drigfan am claddu dan goeden neu graig neu mannau holl gaddeu y cysegu. Maen nhw'n gorwedd a chysgu'n eu pryd, a gorffwys hyd caniad yr udgorn, pan rhoi mae marwolion mewn rhydd. Diolch. So i orffen ein sesiwn ni heddiw, fyswn ni ddim 'di gallu wneud wel, unrhyw beth rili heb weddill Calan. So ni 'di trio rhoi rhywbeth at ei gilydd gyda'r pump ohonyn ni nawr. Mae Patrick, Angharad a Shell i gyd yn eu gartrefi. Maen nhw wedi recordio a ffilmio. A dyma un oedd Sam rili eisiau wneud, achos mae hwn am y llong Henry Catherine ath lawr yn Nefyn yn 1866. So Shout out i hogia Nefyn. Ni 'di ffindo rhyw atgofion am be ddigwyddodd. Bydd rhaid yn amlwg i chi esgusodi fy acen hwnt yw e. Mae'n flin gen i am hwnna. Ie. Sa chdi gael cicio allan o Sportsman efo acen hwnna. Rhyw newydd trwm galarus Swy'n godi yma nawr O dery'r glust yn hegar Am siwner aeth i lawr Ei henw oedd Henry Catherine Yn nefyn rhwystrwyd hon Pan glywsant am y newid Roedd pawb yn brudd ei bron O Ddublin aeth hi allan Yn llawen iawn ei chlyw Heb feddwl am yr helbul Daeth arnynt tua'r rhyw Cyn cyrraedd twyn y mynydd Daeth arnynt awyr ffoi Doedd ynddi neb yn gwybod yn iawn Pa le i droi. Fel y cryfha'r storom, mae'r dynion yn gwanhau. Yr oedd pob drws o obaith ar unwaith bron a chau. Roedd natur wedi gwylltio a chaffro yn y môr, ond cadwodd at orchymyn y brenin arglwydd Ior. Roedd y môr yn rhuo a'r gwynt yn chwythu'n gry, a'r llong yn methu hwylio, yn debyg fel y fi. Fe gollwyd dynion bedwar yn gynnar cyn y dydd, daeth rhyfel o gymhangau yr angau glas yn rhydd. Fe glywir am ryw leisiau yn galw'n uchel iawn am i ni ffoi i'r noddfa.